Nagito Stobire jonmo jonmantore parami puripuron gotte somoyot jokke nahi te hi hoide kothin sibor dan gojje. Ei sei kothin sibor dan gurinei guri tar hi phol phulle? Ei se hodagani jokke nahi Bhogoban Buddho hobatte oye. Este hotte, "Kathina danang datvana sangha guna varuttame. Ito tingse mahakappe nabhijanami duggatim." 30 kolpo agedi, ei kolpo hare hoi, ekkan pittimi utponno ona aro dongso ona, iyenore ek kolpo hoi. Bujjo? Kolpo bolte olode ekkan pittimi utponno ona, arek hoite dongso ona song, arekkan pittimi utponno obo, iyenore mane ek kolpo hoi, ekkan pittimi ek kolpo. Ejanye donnal guri eje ai. Ei sanye gurinei ek pittimi, di pittimi, tin pittimi guri guri jade, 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 jade. 30-sen kolpo agedi, 30 kolpor agedi hoide, jokke nahi pittimir moddhe Sikhi Buddho utponno oye, ei se Sikhi Buddho somoyot hoide mui manuj oyong. Mui jokke manuj oyong, manuj onei se lokkene ekbar kothin sibor dan gojjonge. Ek pola jokke nahi kothin sibor dan gojjong, sei kothin sibor dan goranar punyor phole sittun durinei 30 kolpo porjonto te ekbaro nabhijanami duggating hotte, durgotit ekbaro no pore guri. Ortat norok, norokor uddeccho te no paide. Sittun durinei re. Ta se poredi arekkan hotte, "Attharasanang kappanang devaloke ramamahang. Chatutthingsa katung devindo devaraja makaraing." Ei sei selokkene kothin sibor dan gojjede sokkettun durinei durgodi do no jai, do no jai. 18 polla, 18 kolpo song. 30 kolpo agedi kothin sibor dan gojje, 18 kolpo song te Deboraj Indro oyede. Deboraj Indro ona sohoj noi de. Deboraj Indro honna, ei je Tabotingso sorgo jen ekkan age, ei je Tabotingso sorgor rajabo olode Deboraj Indro. Mogoba nange ekko bortoman jibe nahi Deboraj Indro age, se Mogoba nange je Deboraj Indro, se Deboraj Indro te daily ekdino sunne bade manuchunore bhat habeye de. 100 bojor song, 100 bojor song manjore te bana idu gorib dukkere bhat dede. Te dibe dibe hene he jabotiyo onyo jonore bhat dan gojje, habor subor dan gojje de. Ei sannye guri dan gurinei Deboraj Indro oyede. Sadharon manjor sorgot jadeyo deri jai. Se jagatte hidi Deboraj Indro je olloi. O, bohut punyor odhikari ole te hidi sorgo, iye, Deboraj Indro obaron dedi. Hintu ei Nagito Stobiri, Nagito Upadanor onusare ei Nagito Stobiri te 18 polla Deboraj Indro oyede. 18 polla Deboraj Indro onei oi sei dibbo suk bhog gojje. Te aro hotte, 36 bar, 36 bar Deboraj Indro oye 18 polla sorgot mane dibbo suk bhog gojje de hodagan de. Te aro hotte, "Sahacca katung brahma va devaraja siridharo. Sase emi manussatang addejahing mahakule." 1000 polla song mui ei sorgor mada, sorgor ugure Brahmalok je age, ei se Brahma oyonge mui 1000 polla. Te sottun siyuto onei oyo. Brahmalogottun jokke nahi siyuto oyong, Brahmalogot judi gele do Brahmalogor ayuskal age. Brahmalogot judi gele chirosthayi noi, Brahmalogor ayu thum oi. Ei se Brahmalogor ayu jokke nahi thum oye, Brahmalogor ayu thum onei oyo, manusso hule jedok polla nahi mui jonmo loyong. Ekbaro te guribo hule no jonmai. Bar bane hotte, adde jaing mohakule. Moha hulot, dhoni hulot, sreshti hulot, majon manjo gorot jonmo loyede. Nada manjo gorot, gorib manjo gorot, heide no peye manjo gorot te no jonmai. Majon onei te jonmo loyede. Bar bane, bar bane, dhoni mani gorot. Bujjo? Aro hotte, "Arapate, arapate, sakabate sukang labe. Yata yatupajami labami sabba sampadang. Bhoge me unata nati katina dana chidang phalang." Sei duge suge ek pala kothin sibor dan guri parinei mui, sittun durinei sei punyoganor probabe mui onek polla ei pittimit manusso hulot Chakraborti raja, he, Chakraborti rajar suk bhog gojjonge. Chakraborti raja judi ole malen, Chakraborti rajagunor do ektal sigon sagon rejjo thai pore haje. Ta pore haje hodokkani nahi rejjo elo, ini te hobor no pedo. Ogonito rejjor odhikkerito raja, sigunore Chakraborti raja hoi. Ei sei Chakraborti raja onek polla oyede. Onek polla Chakraborti raja oye, te aro hotte jidu jidu nahi te jonmo loye sidu Chakraborti raja sara onyo jonmo jokke nahi loye, jidu jidu jonmo loye sidu jabotiyo manjor suk bhog sompotti iyeni jabotiyo goda bekkani peyede. Obab onoton bolte hare hoi, hobor te no pai di totally. Amar hakke iyen nei, hakke ubon nei. He? Benne tumi hobor peyode suk, ser babotte suk. Noni hodagan? Ei je dokke dhoronor suk, bhogo sompodor suk, kano ekkan je suk do. Tenga poije no thele malen, hi hoide, habor subor no thele malen, bare ekka je ekkan hi hoide monot ekka tension lage do. Ei je dokke dhoronor bhogor sompod, bhogor sompod sarboda hoide te peyede, ebong dhonoro hono mane obab no pai ekbaro. Ek palayo te dhon sompodor obab onotonani te no pai. Ei iyen hoide, ei sei kothin sibor dan gojjonge, ei senor phole. Sei Nagito Esthabire hotte de. Nagito Esthabire te sei hodagan jokke nahi hoye, te sei hoda hone te tar siyot desona, basonan siyot te thum gojje. Sei basonan te siyot thum gonna poredi soyong Bhogoban Buddhoyo, teyo mane te sei kothin sibor danor, kothin sibor dan judi hono ekko dayoge sroddha bora mon loi loi ega mone ega sitte judi dan judi guri pare de oi, tar hottoman je phol oi, senore bekke dido jene je Bhogoban Buddho hotte noi. Yavata sabbadanani eko pacca satang dade. Eka ca kathina danassa kalang na ganti solasing. Jenor ortho Bhogoban Buddho hotte, hono ekko data, mane dan guriye manje. Te judi hono ekko dan guriye manuj jibettun ektal guri dan guribar sobabbo age. Hoi ekko manuj agonne tarattun dan guribar sobabbo nei. Hoi ekko manuj agonne tarattun dan guribar sobabbo thai. Tara sangadik guri dan hormo goron. Ek dagi manuj agonne holi theleyo diber mone no hoi. Iyot hintu se hoda batta no hor. Jara holi abar ni, jara dan guribar mone no hoi, tenga theleyo dan dibar sit puri, manjore sahajjo guribar sit puri, manjore sombol guribar sit puri. Edokke dhoronor manuchchune tara mane ei hi hoide, ei jinissani tara lab guri no paron doi. Igun sangadik gurinei trishnatur on, lubi on sangadik gurinei. Jara dan goron, dan guri guri obbes ole malen, luppon ekka hom oi tarattun, hingsegan ekka hom oi, moitrigan bare tarar ontorot, doye miye bappo bare tarar ontorot. Jeben hodatte hoda, ei toma adamanot hono ekko manje bipodot pole, sibere jogon ek palla di palla jogon sahajjo guribe, monan gai gai mane hi hoide siber proti ekko akorsito oi jai oi, jibe tomare sahajjo guribo, sombol guribo. Ar je senollai jara dan goron, ei dan goronne manuchunor ontor monani santo oi, tarar ekka monan ekka nibir oi. Te mui ekkan jinis upolobdhi gojjonge, dan goronne manuchune hi tarattei sil paladi ekka jot oi, haron moitrimoy oide tarar ontor monani. Ei sanye dhoronor dan guriye daddari manje, daroji manje, Goda songsarot jodokkani jinis padi age, ei jinis padani mone hole ekkan jagat hoide 100 bojor song te tubinei tubinei dan gorok. Ecche jemen tumi ei je nana babotte jinis padi hi hoide dan goror, bile pani bodol dan goror, ecche hi hoide ui hi hi mane tiger figer hi hi nonei nana babotte jinis padi dan gorode nonei. Ei je jinis padi nije dan goro, iye do ecche tomar kothin sibor dan hela dan gorotte. Onyo somoyot Buddho pujo ole sokke je dan goror nonei, maje ek pola do dan goror. Iyot totte 100 bojor song honekko manje edokke dhoronor nana obotte jinis padi dan golleyo, jodi kothin sibor dan jodi ek pola jodi golle, sei kothin sibor danor punyor pholan 16 bhag golleyo, sei 16 bhagor ek bhagor punyoyo no oide. Ei jodi nana obotte jinis padi tui 100 bojor song dan gocche je sini. Jemen manjore tenga poije dena, bhat dena, bhat habor dena, iyeniyo oi. Mui ekkan jinis upolobdi gojjonge, hoyekkani dogon dale mane mondir agede. Ei mondiranit bhante sromon thakke ekka dogon dale hosto pan de. Bishesh gurinei emen dhoronor jodi on dayokkune ei dole guri jodi rini no san bhantebore, bhantebo tar je hide soto protte je lage, ei je soto protteyani jodi tara jodi dole guri jodi adai jodi no golle malen, dole guri jodi sahajo jodi no golle malen, sokke bhantebore ekka thakke hosto oi. Thik moto onusare tar uriber piniber habor sugor, thik moto onusare tara hi hoide bhat pani dena, habor iye, siyong tiyong dena. Ami hoyekkani adamot dega jeyede, hoyekko manuj jana honde, bhantegunore siyong habibatte don ole hide pala, pala nirdaron goron. Polla polla babe mane nirdaron goron ne ade. Mui ekkan jinis seyonge, ama Changma uno jidu polla bo judi dile mane hoyekko Changma une pallat no udon tara. Dei, tara pallat no udon, puri belan noi, don ole. Mui onge sen olai, accha ding mane dile hi hi hoide, hi hoide. Ding mane je dibar na, tuiyo je bhat hacche na, tui bhat haj bhante bo no hoi na, oi choi thaibo na. Oh. Hintu amattun hodokkani jagat dega jai de don ole mane, ei hoide okte okte ekkore puri tebilo no adibo siyong. Hintu okte okte dega jai de don ole tulibar pujono ton no debo. Sanye don no doja oi. Te siyan dokke dhoronor jodi poribej hono adamot sokkene thele male, senokke dhoronor adamani bhantegune ekkena hosto pan thakke, hadak hadik pan. Hittey hebar sebar no tai. Abada guri jodi hotat guri ekko jodi gorbo bhante jodi lumi legi malen, bejarabo laje mon hundi lugei tobo hobor no pai. Haron mane hiloi batta batte udinei do. Te sen olai ei je mane ei hodaganot onusare je jagat amattun bhantegunore hi hoide soto prottoi dinedi pale ba pujjo do mone no hoi. O, to siyot iyot hotte olode goda jinis padini 100 bojor song dileyo kothin sibor danor ek, hi hoide 16 bhagor ek bhag nahi noi se punyogan. To tahole ei je guri jo, ami hotto song durot age. Aro deile gora puribo se punyo hamani. Tahole bujo jatte. O, aje kothin sibor dan, ecche je golla tumi, er agedi atto polla gojjo. Honna hobo? Kothin sibor dano dokke dan or ki na nor? Kothin sibor dan gotte somoyot je hottoman ekkan hi hoide sroddhar dorkar or, settoman tumi sroddha dali paro na no paro. Te senollai na bile iyen mone no hoi je kothin sibor dan gojjong saribo, onyo ham gora potto noi, ar bhante hoye dokken ekkan ebile punyo oi, edokke dokke do no lab oi, onyo ham mor gora potto noi, siyen uju bule yo mone no goriba. Hittey? Karon jodi tor jodi chetona jodi uno thai, chetona jodi uno jodi thale malen sokkene se punyo sittu song no phalibogoi. Punyo jodi phulibar jodi ole malen purbo chetona, monchona chetona ebong opor chetona, ei tinobo chetona bhorpur guri tho puribo, raga puribo. Tinobo chetona poriskar porisonno guri raga puribogoi. Mui jeyonge ama Changmagune bondona adi gotte, dan kormo gotte olode ei montro hoi para honde. Dogon ole hi hoide indi ei mane ekkan hor aro indi dogon ole judo guri ekkan hoda holloi. Pulo alle hoda batta hor monane. Ba indi, indi gundi gudor, undi gudor, indi rine sar, undi rine sar. Mane ekka sroddha ekka hom jodi olegoi, sokke punyo pholano ekka tattomo oi dise, bujjo? Senotte ei ikko, ei hi hoide ikko Thailandottun ikko bhanteye, te ekkan hoda hoyede, Ajahn Chah bhante te ekkan hoda hoyede, manuchchunottun ding mane punyo hormo gorana dorkar. Hiya? Punyo hormo gotte manuchchuno monani thidobbo no tai. Manuchchuno monani nitto indi undi hoda hoi. Haje senollai daily punyo kormo gorana dorkar, jahate tar monan egottor guri thenei thei. Ei hi hoide punyogan oi para, ek polla nole ek polla do thigot pele paribo goi do. Jinissan ade gelo. Te aro hadi, yāvata atha parikkhāre ekavacasataṃ dade. Eka ca kaṭhinadānassa kālaṃ na gaṇhati soḷasi. Hoide judi hono ekko manje osto poriskar dan judi dan golle, 100 bojor song osto poriskar dan gurileyo naki se osto poriskar danor punyo pholan ei kothin sibor danor 16 bhagor ek bhag noi. Osto poriskar dan hare bujoi? Trisibur, umillo hulung para, urede siyan, barat berai de siyan, ta pinede siyan. He, sanghati, dobasika ede, uttara songho, te olode hide, ontorbaj, ui pinede siyan. Te aro olode kotibondhoni. Te sei loge jette tor aro ui hi hoide mu pujoni ba jol sagoni. Te sei loge olode suj sudo belet. Te sabek ikko. Ei attogan jinis. Judi honekko judi manje judi dan golle ei hodagan ekke suno de. Judi honekko manje judi trisibur judi dan judi gorede oi, senokke dhoronor manje hono hale, hono somoye, hono jonomot habor suguror pora te totally no pai. Tumi agede ekko hoda no suno, iye toma sidu ene do hoi donge mui darosi hoda batta. Jei dayokko orohot oye otoso guruttun duj mara hene mojje. Osto poriskar hono jonomot dan no gorede bejara. Senottei bhante onobadi, "Ehi bhikkhu," honei hoide Riddhima patro sibor lobar paramigan unor oyede. Senottei ei orohot onar sotteyo bhante oi no pai, muri jebiye sirinye dine dine. Belan dibar akkedi probojje judi no lole, sigun orohot ole tara porinirban oi pan. O, ei sei trisibur judi hono jone judi dan judi golle mane, tahole tar sei trisibur danor punyor phole habor suguror pora no pai. Amar hoyekko Changma somajot dega jaide, hoyekkani jagat dega jaide, degon ole manuchchunottun uribar silum nei, pinibar pant nei, jar hal hele malar uribar jumper nei, jacket nei, hakka iyen nei, hakka ubon nei, silumo nurobe ekke pada pada, pant no pinibe ekke pada pada. Jodi trisibur jodi dan hono ekko manje sroddha sitte ega mone ega sitte jodi gorede oi, tahole tar sei ega mone ega sitte sroddha sitte loi dan gojje punyor phole hono jonomot habor suguror pora te pedon noi ar. Ei sei trisibur danor punyor phole. Ar jodi hono ekko manje te jodi kotibondhoni jodi dan jodi gorede oi, kotibondhoni sino na no sino? He? Bhante gune dibo homorot iye de haboran iye ontorbachan juri pore bileni pinon de bu. Homorot piji piji banan de. Ei se kotibondhoni judi hono jone judi dan golle mane, sigun nahi dirgho ayu on. Iyet lamba on. Hono halot te judi jonmo judi loye di oi, jidu jonmo lodo phat, sigunore debo baneye sob somoi rokkona bekkon goron. Jei jagat song song judi ami Changma un iye Changma unore bipodot apodot pelebar lai se, dojot pelebar lai se, se lokkene tor jodi kotibondhoni danor punyor phol jodi thai di oi, tore sokkene bipodot pelebar lai sebak, boronjo tore se bipodottun uddor guribatte jak jak manuj darebakke, debedaguniyo darebakke, sahajjo sombol guribakke tore sei hi hoide bipottanottun rokkona bekkon guribatte. Haje senollai sanye dhoronor kotibondhoni dan gojje manujor hono jonomot tara accidentally moron noi, okal mrittu noi tarar. Iyet lamba guri tara jonmo loi paron. Kotibondhoni jodi dan golle, bujjo? Aro jodi hono ekko manje jodi te jodi hudiye sabek jodi dan jodi golle malen, onek jone tumi sabego dan goro, sabek jodi dan golle, senokke dhoronor manjor nahi hono jonomot tara bhogo sompodo pora no pan, bado pora no pan. Mileguneyo, tarayo olode don ole mane hi hoide, milegunor nahi bole mon no purai bazarot gele malen de. Ui je pilegun dele, gabalagun dele, hodragun dele, ibe dele lobar mone hoi, ubo dele lobar mone hoi, ibe dele lobar mone hoi. Ah, Bhogoban, tenga no bolodon de. Monanot no jageye okte okte. Ah, o gabalabo joma dol, o suitpenno joma dol, o pilebo joma dol, o iyebo baltibo dol de, ei hi hodrabo dol de. Mone motton gurinei hi hoide dol, dol dekke goi, othocho tenga dukke loi no pai. Jodi hono jonomot jodi hidi sabek jodi dan golle bujjo, ei singiri nei, mono aja pure pare, sok loi pariba, osubide nei. Sabek jodi dan golle. Ta sei loge olode aro senokke dhoronor sabek dan gojje manjor nahi bhogor sompodoro pora noi. Sob somoi lab sotkar tara pan. De, sabek dan goranar punyor phole. Jodi hono ekko manye jodi suj, aro sudo jodi dan jodi gorede oi, ei suj sudo dan goronne se manuchun tara jonme jonme hidi thik no, ei tara jonme jonme buddhi bola on, tori buddhi somponno on. De, manjore tara hoda batta loi tara bujine buji panditto orjon gurinei guri manje sidu tara sunang ekkan orjon guri paron. Manjore, manje sidu ekkan hidi sunang ekkan orjon guri paron manjore onekkani khetredi, onekkani khetredi buddhi bibesona dinedi tara sahajjo sombol guri paron. Siyen olode hidi suj aro sudo dan goranar punyor phol. Ar jodi hono ekko manje te jodi belet jodi dan golle malen, sei belet danar punyor phole tara tikno buddhi somponno on, hono ekkan jinis pade hakke bujon. Jeguno ekkan hoda batta sunile malen tep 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 monot rage paron, idot rage paron, ebong tarar hide hoda batta ye ekka ruji goi ai. Hoyto manuj agonne se manuchchuno hodani no ruji. Ei holo male ha hoda honna hotte dok. Hintu ek dagi manuj ane tara hobabo bekkune hando goron dole guri suni dan. Hodani mane paiye gurutto eje. Ei belet danar punyor phol. Jodi belet jodi dan golle senokke dhoronor punyo phol pai. Ar jodi jol saoni, gamsa ba hi hoide mu pujoni, enokke dhoronor jinis pani jodi dan jodi golle malen, sigune nahi tara jonme jonme nirogi on, osuk bisuk nei on, dol on. Tarar hi hoide sengeraganiyo dol obo, mu iye mane osuk bisuk no obo, sere sere hiyor hiyor, mane hi hoide monit gai gai jangar pode. Oh. Gai gai de sakka dakke hi hoide jangar pode. Indi ole dak dak, ranga ranga, hala hala, dup dup, sidire budorot nanakkan oye je. Hakke ei samra osuk, hakke hiye osuk, nanakkan osuk bisuk baja di udi. Judi jol sagoni ba hi hoide mu pujoni ok ba gamsa ok ai de, sanye dhoronor jinis padi judi dan golle, sei jontronaganittun mukto oi paise. Ei jiyen olode se osto poriskar dan goronnar punyor phol. Sei osto poriskar dan 100 bojor song judi golle male nu hotte de. Se osto poriskar danor punyor phol do onekkani age, tahole buja jatte iyot hotte sei osto poriskar dan 100 bojor dan golleyo ekbar dole gurinei thik thake, te haminei. Ega mone ega sitte bhokti sroddha loi kothin sibor dan judi guri palle malen, tahole sei kothin sibor danor punyor pholan judi 16 bhag golleyo, sei 16 bhagor ek bhago no obo. Se hoda hotte de. Te aro hotte, "Giri raja samang katva sanghe deti ti sivarang. Eka ca kathina danassa kalang na gati solasi." Ei je Trisiburor hoda batta je hongor, sei Trisibur hoide mone hole Siburo hur, Siburo hur. Giri raja para okkotte Simuri porbodo para jodo ujok suk oleyo, ujok suk oi song dan golleyo noi. Se Trisiburo hur, hur hur guri dan golleyo nage. Ekkan kothin sibor danor punyor pholan 16 bhag golleyo, je hi hoide se 16 bhagor ek bhago no obo. Ei siyen olode sei mane kothin sibor danor mullobo. Bujjo hodagan? Arekkan hotte, "Caturasiti sahassani karapetva viharake, vejayantassa sadise sabbe te ratanamaye. Catuddisa sanghassa neyadito viharake, eka ca kathina danassa kalang na gati solasi." Hiyong mondir sero hittettun ejonne bhantegunor lai judi dan judi golle, sei dayoge hono jonomot tara judi bhokti sroddha loi nijor ron dukko kayik, basonik, manosik horoj gurinei mondir judi dan gore, ecche mondir tulle somoyot, iyode mondir tulle somoyot sil bor, ba dulle bor, pani bor, horoli moler, ei gorer, sei gorer, ba gaj der, baj der, tenga di parok, ado di parok, ba hi hoide hoda di parok, sombol gurinei guri ok, je hono prokare. te judi se judi punyo judi ejal judi dede oi, sei bihar dan judi hono jone judi golle, enukke dhoronor bihar danor punyor phole ikko manuj muri gele poronirmito bosopoti sorgot jei pare. Sei hiyong dan gojje manje manuj, jemon Onath Pindik Sreshti te dan gojje, Mohapasika Visakha te dan gojje, ei jani guri onek jone tara hi hoide Bhogoban Buddho jugot onek jone tara personally hiyong tulinei tuli ba ecche jonogondoi milinei mili poramorso gurinei guri hiyong dan gojjon. Sei hiyong dan judi golle malen jonme jonme hono jonomot senokke dhoronor manjor ei tarar hi hoide goro doror obab no thai, ebong ki raja maharaja pojjonto naki oi parondoi, ejan jedi pojjonto sastrot ullekh age. Jodi hiyong jodi dan jodi golle, bujjo hodagan? Iyot otte sanye dhoronor 84,000 hiyong tulileyo. Sei 84,000 hiyong olode aro nana babotte sona rubo moni manikko loi mijelle. Sona rubo moni manikko loi mijelle hiyong 84,000-an dan golleyo. Otte aro hoide mone hole Bejayonto sorgo, sorgogano dokke guri sajeinei sajei dan gurileyo. 84,000-an hiyong tuli tuli dan gurileyo. Kothin sibor dan, ekkan kothin sibor dan gurile jettoman ekkan punyo obo, sei punyogan 16 bhag gurileyo, sei 16 bhagor ek bhag je no obo. Ei settoman hoide sei kothin sibor danor pholapolo hoda de. Te arekkan hotte, yavata akanittassa rajata pabbatang dade. Ekassa kathina danassa kalang nagati solasi. Ittun, ei pittimittun 14,000 jojon uguredi Satur Maharijika sorgo, sittun 14,000 jojon Tabotingso sorgo, Jam sorgo, Tusito sorgo, Nirmanroti sorgo, Poronirmito Bosomoti sorgo, sei uguredi olode Brahmalok. Se Brahma olode Rupo Brahma 16-an age, Arupo Brahma seran age. Sei ekonitto Brahma lok pojjonto hoide, ei pittimittun dhuri ekonitto Brahma lok song onekko manje hur hur guri judi sona dan golleyo, sona hur dan golleyo aide, tar poreyo, mane ekkan kothin sibor dan golle guri jettoman punyo oye, se punyogan judi 16 bhag judi golle, se 16 bhagor ek bhago no obo. Dan do dan, onek jone dan guri, sona ruboyo dan guri do. Ese ekka ekko dan noi. Puropuri ekonitto Brahma lok song ojol suk suk guri ekko judi sonar hur dan golleyo, tar poreyo nahi ekkan kothin sibor danor punyor phola 16 bhag judi golle ek bhag no oi. Se 16 bhagor ek bhago no oi. Se punyogan de, ei se hoda hotte. Sabbadanang dadantena asming pathavimandale. Ekassa kathina danassa kalang nagati solasi. Ei pittimiganot daniyo bostu jodokkani age. Ei daniyo bostugani bekkani tubene tubei, hurene hure, ekkan jagat hurene hure, judiyo ba honekko byoktiye te dan judi gorede oi, se danani gurine guri te jettoman punyo obo, hottoman punyo obo, judi babi sele pai do, onno dan, bostro dan, hi hi dan agede bo. Ei songsaranot jodokkani jinis pede age, bekkani ekko manje dan golleyo hoide, tar poreyo ekkan kothin sibor dan, danor punyor pholan 16 bhag judi golle, sei 16 bhagor ek bhago no oi. Pena dhammang pusemi tatiyampi mayang bhante itipi nirodha samapatito uddhayeto nisinnassa viya bhagavato arahato samma sambuddhassa imena sahassa padipena buddhang pusemi dhammang pusemi. Te arekkan hotte olode, Buddha pacceka buddhassa savaka sapi sabbaso. Etena aggadanena patate amatang padang. Sorboggo Buddhogone, ei je Buddho jara agon, pachcheko Buddho, aro olode Buddho sijjogon, bhantegun, jara jara agon, bujjo? Ei Buddho dagi pachcheko Buddhogun, aro srabok Buddho, jigun nahi bhante sromon agon, iguneyo jabotiyo je Buddho oi pacchonde, pachcheko Buddho oi pacchonde, je bhante sromon oi pacchonde, iguneyo hono ek jonmot tara kothin sibor dan gojjonne si. Ei je kothin sibor dan gojjon henelai tara Buddho oi pacchon, Sommok Sombuddho oi pacchon, pachcheko Buddho oyon, ebong bhante sromonune orohot ojeyon dodi. Ei kothin sibor danor, ei je kothin sibor dan gojjonne tara, se kothin sibor dan gorana punyor phole. Aro hotte, "Dadanti kathinaṃ dānaṃ narassa attanariyo. Iti bhavaṃ na papponti saṃsaranta bhavābhave." Hono ekko miley ba hono ekko morode bhokti sroddha loi egeme jodi kothin sibor dan te jodi gorede oi, kothin sibor dan golle emen ekkan phol te lab guri paregoi. Tattun jodi mone hoide oi, mui bile morot jonmei mori, te morot ei paribogoi, morodor pratna guri paribo te. Ar jodi morottoyo, mui bile aro morot ei mori, morodor jonmei paregoi. Pittimiganot olode onek babotte poran bola theleyo nijor nijor hormo pholor onusare thai. Edokke dhoronor bor magibette jemen ei je Buddho sebok jigun jigun agon, Buddho sijjogon jara jara agon, orohot oijon odibo, igunor ami itihas jodi made sedi oi pebonge, Podumuttor Buddhor jugot tara ek sapta song Buddho promukh bhikkhu songhore ek sapta song hintu pindo dan gojjon, songho dan gojjon. Sei songho dan, pindo dan jokke nahi gojjon, sokke tarar ekkan odhikar kormo ekkan oye. Sei odhikar kormo onai tara pratna guri paron, odhikar ekkan lab guri parede. Buddho, bujjo? Buddho promukh bhikkhu songhore ek sapta song seba pujo jodi golle, ekkan odhikar kormo ekkan oi. Odhikar kormo mane pratna guribar ekkan odhikar ekkan paide te, ekkan pratna guri parede. Ei je odhikar kormo oi, sokke te pratna guri parede. Hintu iyot ei kothin sibor danor pholor bekkor moddhe te hotte olode, hono ekko miley te jodi ei kothin sibor dan guri guroi te jodi morot ebatte jodi pratna jodi gorede oi, tahole je morot ei pare godi. Miley, ar morottoyo mone hole te aro morot ei pare godi. Jodi pratna jodi golle malen, hettoman guri mane iyot bujeye ei kothin sibor danor mormobo ba pholapholan, bujjo? Aro hotte, "Yo so sikkammaṃ kareyo pasanno tacca sivare. Labheyo sa vimānañca kanakaṃ dvādasa yojanaṃ. Labhecca rājahāsañca pakāraṇiṃ samāpituṃ. Kapparukkādisambhānaṃ muttāmaṇi velūriyaṃ." Jodi hono ekko manje ei kothin siboran jukkol gore, kothin siboran jodi jukkol jodi gorede oi, jukkol gotte somot te jodi silei, bujjo? Iyanot bujodo se olode, kothin sibor dan gotte somoyot siboranore jukkol gotte joto kisu hadoni age, kayik hadoni, basonik hadoni, manosik hadoni, jodi te jodi gorede oi, de, ei kothin sibor dananotte kayik hadoni, basonik hadoni, manosik hadoni te jodi gorede oi, tahole sei manuccho ei punyoganor phole 12 jojon song ekkan, 12 jojon proman konok biman ekkan te pai. Sorgot debogonor olode mane sedokke dhoronor ekkan biman loi tara porisito lab goronde tara. Ei mane sidu tarar bimanani olode onekta ama Changma manucchunor olode goro dokke de ai. Jemon bile pholona 7 tala building, omuge 12 tala building, somuge hi hoide 10 tala building. Ei janye dhoronor ekkan 12 jojon konok biman lab gorede te. Sorgor olode se debogono tararo sidu ami ene bade hi hoide bana sunidi sorgo hoda, sorgo hoda, bana sorgo hole sorgo noi je bujo. Hi ham oile hon haman do sorgot jai, ho sorgo hon sorgot, hindokke dhoronor tattommo age, beda beda age. Ene bana hi hoide manye sunyon, manyetto sunyonge bile pholona bile Delhi jeye, muiyo jemme, hudu jeye, hon jagat jeye, doliro sotto guribo je andaje gele no obo. Ei sorgot jodi gele olode Sidu tararo ijeb age, hon punyo phol loi hidokke dhoronor oi. Ei senokke dhoronor jodi hono ekko manje kayik basonik manosik bhabe te jodi kothin sibor dan gotte somoy jodi te jodi punyo jodi ejal jodi gorle se punyor phole te 12 jojon song, 12 jojon para ekkan Konok biman te pai oi. Ebong se loge tar hajar hajar opsora tando moni mukta rupo senokke nanakkan jinis padi tattun thei jai oi. Sona rupo moni mukta senokke dhoronor jinis padi tattun ekkai no thai. Jyotibo tar dangor oi. Ebong se loge olode te arekkan jinis lab gorede, tattun ikko hi hoide kolpoturu ikko utponno oi. Kolpoturu jeno sobdobor ortho olode, jeno orthobo olode hi hoide sottun te jen kolpona guribogoi se jinissan te sot pai, hasil pai, hasil guri pare. Jemon, o bile hi hoide mottun habor lagatte ole te sot habor pebo, pholonan lagatte ole pholonan pebo. Habor ho, subor ho, ecche bhat ho, jen lage se jinissan se kolpoturubottun naki pai. Bujjo? Ei sei sorgoanot jodi gele malen, jodi onekko manje kothin sibor danot jeben ecche, iyot tumi kothin sibor dan arombo guribatte tumi nana obotte hamar ojjo gabujje gaburi buro buri mile nei mili. Iyeni jabotiyo goda bekkunor se punyor iyode se iye oi jeyegoi, include oi jeyegoi. Bujjo hodagan? Bekkune se punyor odhikari lab guri palla. Te arekkan hotte olode, "Pancanisangsa sampannang pancadosa vivajjitang. Desesi kathinang etang vipulatassa dakkhina." Jodi Bhogoban Buddhor nirdeshito binoy je bidhan age, ei binoy bidhanot bhantegunor hoyekkani niyom niti age. Jemen, honekko bhanteye kothin sibor dan jodi no pele male, tare personally hono ekkan jagat phang no golle, te phangot jei no pare. Bale ek dagi jadon, teyo se loge jabo no pare. Ek dagi bile bhat habadon, se iyot jeinei je teyo bhat hebogoi no pare. De, ebong hiyongottun hono hotte jade somoyot hiyong gurure ba hono ekko manjore no hoye bade jodi gele malen tar apotti oi. Ei janye dhoronor hoyekkani niti age, niyom age. Je bhikkhubo kothin sibor lab guribo, se kothin sibor lab guribo de bhantebo, se jinissanettun te sutti pai. Hono hore mone hole te haro jonore no hoye bade jokkoi. Sini te bekkani hi hoide je paribogoi, kothin sibor jodi pele. Te aro olode se loge, se kothin sibor pele malen, ei hi hoide manje ene bade idu bile mujungot age, ek dagi hodone bile bhante phang gorongor, ei jotte mane je paribo se loge hobor pele adi, hoboran pele obode je paribo de, kothin sibor jodi pele. Te aro se loge arekkan agede, ecche ei je iyot jedokkani sibor age, daniya mal jedokkani age, iyeni jabotiyo goda bekkani jibe nahi kothin siboran pebo, e teyo malikko obode. Ei je malikko obar, tattun se odhikaran lab guri pare. Paccen phol lab oi, bhantebor kothin sibor dan goronnar phole. Te dayokkunor tarar paccen phol lab oi, jemen hono ekko dayoke kothin sibor dan jodi gorede oi, se kothin sibor dan goronnar punyor phole te hono jonomot tattun hide tar dhon sompodor uno no oi. Dhon sompottani te puripunno guri pai oi. Te aro olode judi hamiyo sompottani sere sere ek dagi paji manje hedondoi, sure sur guri nejan, dagede daget guri nejan, ba hi hoide dutto rajai, dutto raja hune sompotti horon gorilon, e janye dhoronor upodrobottun tara rokkena bekkun on. Ebong se kothin sibor dan gojje manuchchunor tarar soy sompotti agunoi, paniye, boyere honodin nosto guri di no pare. Jidu jonme dogo sat ei kothin sibor dan gurinei se manuccho te honodin gorib hule te no jonmai. Jonmo jonmantor te hide majon huleyo jonmebo, uccho hule jonmebo, mani guni onei onei jonmebogoi. Edokke dhoronor tattuno se kothin sibor dan guribode se dayokkotuno paccen phol lab oi. Edokke gurinei ai de. Te arekkan hotte olode, "Tasma hi janamanena kathinassa gunang bahung, databang kathinang danang bhavissati mahaphalang ti." Ei dayokkunor ejanye gurinei kothin sibor dan goranar moho phulo pholor sombonde hobor penei pei prottekti manje jonomot ekbar gore ole hide tar kothin sibor dan goranagan sangadik guri dorkar oi, sangadik guri jukti jukto gorana dorkar. Hittey ekkan jinghani ikko manje lab gorede sangadik guri kotini. To se jaganot, se jagagan, se jagat ela pela guri hadene hadebonge jinganigan, jinganiganottun judi hoide sujugor belai sujug pebonge somoyot ekbar kothin sibor dan judi guri paride oi, tahole ei kothin sibor danor punyor pholani ei je ettoman je age, iben hobor penebe senollai ekbar ole jonomot kothin sibor dan gorana, jahate jonme jonme hono hitte aji no jai. Ekkan hoda hoide, pittimi, pittimi thum oi jei pare. Hintu ei kothin sibor dan judi golle male, ei kothin sibor danor punyor phol honodin nosto odo noi. Senottei ecche Samuksiri adamor sroddhaban sroddhaboti dayok dayika upasok upasika brindo, tumi jara jara nahi ei kothin sibor danot ejal dogi, ecche ei kothin sibor dananot tomattun jattun jattun jettoman, je jettoman sroddha loi tumi hiyode miljul mili pajjogi, te thik senor onusare gone punyo pholan pebo. Ar jodi hono jonor jodi hiyode uno jodi thai ba senokke hono sondego jodi thele ba hiyode sondego no thele iyobote hono polla hono somoyot jodi kothin sibor danor iyede sujug jodi guri palle malen, tahole jabotiyo hoda bekkunor mongol oi jebogoi. Ei dokke gurinei hiyode punyo pholan ek pola nole ek pola, ek pola nole ek pola do thigot puribogoi do, noni? Aje senottei manuj jodi jonmo jodi ole malen bekkunottun sukkan lage, bekkunottun santigan lage, bekkunottun punyo pholan lage. Ei punyo pholan, punyo pholani jahate hiyode ei mansere sugot jonmo jonmantore jate sugot pelai, senore bitti dinei di olode ei punyogani bar bar, bar bar gorana dorkar oi. Ek pala gocchong pureye noi, bar bar, bar bar gorana punyo, jahate iho jibonot ebong bobissot jibon jahate sukhomoi guri hade jei pare. To senottei jai hok, sroddhaban sroddhaboti dayok dayika upasok upasika brindo, ei Encyclopedia of Buddhism nange je boibo age, se boibot thik ejanye gurinei se iyede Sri Lanka sidu lekke boiyottun ede translate gojje. Ei je translate-an iyede tomare made made sunilung mui, tomare sittun made made bujei dilung hodagan aide. Te senollai, te jai hok, hoito jittur porjonto bujei dena ba jittur porjonto bekke goronor upojukto elo, sittur porjonto bekke guri di no parilung, somoyor ekkena ortho age. Te tasara aro Binoy Pitokor moddhe ecche hiyode Sutro Pitokor moddhe onekkani di ei kothin sibor dananore bitti dinei di onekkani kahini age, onekkani hoda batta ei hiyode agegoi aro. Te mo poredi aro to hiyode dhormo lecturer agon, dhormo hoda hoye agon. Te senollai bana bana mul hodagan durinei duri tulilung mui, bana bana jen nahi Bhogoban Buddho ebong Nagita Sthabiror je kothopokothon homme ai, je kothin sibor anore jeni nahi tara bekke gojjon, thik bana se jinissan tomare mui bangi dibala chesta gollung, bujei dibala chesta gollung. To senollai mui ar bej lamba suguro guri hoda batta no holung ar. Edokkon song hoda batta hone hoi jabot jodi tomare jodi ekkan ole jodi bujei di palle ba ekkan ole jodi hidi upokar jodi guri palle, tahole mo nischoi punyo obo. Ei punyo soho joma joma tubiyo danamoy silomoy bhabanamoy punyo rasi tomar bekkunor udije mui dan gorongor. Tumi bekkune mor ei punyor pholani penei sugi oiyo, dugottun uddor oiyo, ontime jahate nirban sakkat guri paro. Ei asha kamona gurinei guri mor badi hodagan ecche te iyot duji dilung.